Lôn jak dari Arakundo keunoe u Bait, hanjeuet lôn po. Lôn jak keunoe u Bait, hanjeuet lôn peugadôh droe. Lôn jak keunoe u Bait payah meulalui jalan. Tapi noe jalan kana jalan ringkas lom, kana tol. Rupanya dipeuringkas saja ju nyang mudah. Makanya maksud mazhab jalan. Meunyoe hana jalan, ho taneujak. Maka meunyoe neuikot mazhab aman. Tapi bak jalan na rambu-rambu, neubaca bék sesat. Ilôn bunoe kupudeb ata nyan mantong, muwét-wét. Belok kanan, belok kiri, kiri kanan, kiri kanan, hana bohong wét budang nyang na. Nyang geukheun suara hana jeulaih ureueng nyan keuh nyan. Nyan sama lagèe droeneuh, Teungku, soe göt lôn beuet ngon Teungku langsong ngon lôn beuet bak YouTube. Nyoe sabab hana pat beuet lé Teungku, asai ka malam hamé kubuka YouTube, kusimak, ayu soe göt. Göt neubeuet langsong meunyoe na Teungku, tapi meunyoe bak YouTube neukalon Teungku ilèe, soe Teungku nyan. Bèk asai ka Teungku-teungku ka deungoe aju. Pahala lagèe nyoe nyang kupuléh. Padahai paih meucok ka nyang kon lagèe tanyoe maksud. Kalon Teungku ilèe. Peue Teungku nyan akidah Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi? Peue Teungku nyan fikah Syafi'i, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali? Peue Teungku nyan tasawuf Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali? Iya, meunyoe ya, ikot YouTube nyan. Meunyoe kon, bèk ikot, tageundeng meuramah ujong. Karena nyan kon lagèe nyang tanyoe maksud teuh. Ujong-ujong peugah nyoe, peugah jih, peugah nyoe, peugah jih, tanyoe identik that teuh. Makanya nyang peureulèe peugah ikot mazhab leubeh seulamat. Meunyoe langsong aju tacok dari Quran ngon hadis, hanjeuet teuh meutaboh tabeuet mantong bari sampéng tu. Ci-ci cok makna Quran ju langsong, hana meusoe-soe teuyak ya cocok. Bèk lé tapeugah bahasa Quran, meubahasa mak mantong, meunyoe hana geuboh makna lé nèk hana peue. Haya, na lôn ya. Na kaya gula peugah ya. Na ya. Nyang kan kawoe sikula teuh. Kacok parang, kasah beutajam, kajak u keubon, kaceumeucah ya beuh. Gèt. Kuta kucah, kayèe-kayèe hana boh, kacah mandum, kakubah nyang na boh nyan. Gèt. Nyan bèk teulat kawoe teuh, jeuet. Ijak sikula, iwoe sikula poh 2, ipajoh bubu, iasah parang göt tajam, ijak u keubon. Itamong lam keubon, iseupôt mandum, bak kupi hana boh icah, rambot hana boh icah. Bak adrin sibang geupula meutabeh seupôt. Nyang na itubah bak sagoe lampôh bak jok sibak. Le boh troh tanoh boh. Geuwoe yah hai geutamong lam lampôh meupèp-pèp sadong awak. Geuthat jeuet keu aneuk saboh nyoe. Keupeue icah bak adrin ban tapula bak rambot beuteungoh meubungoe kabeh icah alah po lôn aneuk nyoe. Geuwoe geutanyong, "Peue ka peugah lam lampôh tu?" "Aku ceumeucah." "Kok kacah tu bak adrin lôn, ka kacah bak rambot, bak langkah, ka seupôt ngon tu." "Kok dah bunga tadi woe." "Hai dah woe ku ceumeucah." "Kok dah ni cah?" "Ubena kayèe hana boh ku cah mandum. Nyang na boh ku bak macam ni bak sagoe lampôh tawa." Bak jok kubah tibak ka peucegah lom bui. Nyang peureulèe po, nyang soe salah, peue salah ayah, peue salah aneuk. Mandua na salah. Maksud ayah, hana jiteupeue lé aneuk. Makajih meunyoe aneuk carông, ijak bak nèk. "Eh, nèk, yah geujak lam lampôh geujimeucah. Geuyue koh kayèe hana boh." "Oh, peue aneuk meutuah?" Nyang maksud yah keu kayèe hana boh, nyang boh hana manfaat, beuh? Nyan bak adrin hana boh bèk kayèe koh. Ah, tu alah na tanyong madong tu seupôt mandum. Maksud jih peue? Meunyoe tanyoe hana muphom Quran, jak tanyong bak ahli. Tatanyong bak ahli makna Quran. Bèk lé, peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe. Peue mak ikot bahasa aneuk, peue aneuk ikot bahasa mak. Peue mak ikot bahasa aneuk, peue aneuk ikot bahasa mak. Meunyoe aneuk ikot bahasa mak cocok. Meunyoe mak ikot bahasa aneuk meuramah. Geujak bak jalan deuh leumo. Amo, amo. Pane mo? Deuh kaméng, améng, améng. Pane méng? Kan kaméng aju. Peugah meunan, kaméng. Nyoe droeneuh ikot bahasa aneuk. Sabab aneuk méng, droe pih méng. Aneuk mo, droe pih mo. Nyang takot rhot plôk, apoh, cok poh. Cok poh, cok poh. Hana göt bahasa meunan. Kon tanyoe ikot bahasa aneuk, aneuk ikot bahasa tanyoe. Kon Quran ikot tanyoe, tanyoe ikot Quran. Maka jih bèk boh makna Quran galak-galak tanyoe. Jok bak ahli. Jok cangkôi bak wajah u blang. Jok parang bak wajah u glé. Jok bot bak awak meulaôt. Jok nyaréng bak awak mupasi. Jok laptop bak awak keureuja kantô. Jok polpen bak ibu guru, jok gapu bak aneuk miet. Nah, nyang tuléh-tuléh keudroe. Jok Quran ngon hadis bak ulama. Nyang meunyoe salah jok, meuramah jok. Neujok laptop bak awak jak u blang, 2 uroe beureutoh teumbol. Geuteugon lagèe geutak ateueh. Nyan geuteugon. Sineuk-neuk iban cot ata nyan. Hana leumbot. Kon ahli, kon ahli. Jok keumahiran meunurot mahir. Nyang mahir Quran ngon hadis toh? Ulama. Ya, meunan. Boh ka lé mak. Lôn ulang bunoe lom. Malam Asyura pertama salat berjamaah. Lé, na jak jamaah lé boh na? Nah, alhamdulillah. Kelebihan salat jamaah. Pertama, taseumbahyang seucara beurjamaah, teukeudi hana geutueng ata tanyoe, geutueng ata gob. Pahala sama geubri lé Allah. 20 taseumbahyang jamaah. 19 hana geutueng, sidroe ata bak sagoe geutueng. Man 20 geubri pahala sama. Hai Teungku, man 20 likot hana geutueng. Geutueng Teungku Imum. Teungku Imum geutueng. Geubri pahala sama. Ata Teungku Imum hana geutueng Teungku. Oh, tibra. Ata Teungku Imum hana geutueng. Ata makmum hana geutueng. Ka dua boh hana geutueng. Nyang keulhèe, Allah geutueng jamaah. Nah, saboh teuk. Maka hai teubiet saboh teuk. Meunyoe hana geutueng mandum, geutueng sidroe, pahala geubri sama. Hana geutueng ata jamaah, geutueng ata imum, pahala geubri sama. Tapi hana geutueng ata imum, hana geutueng ata makmum, Allah geutueng jamaah. Inan keulebihan jamaah. Nyang keudua, nyang keujeuet bèk. Tapi na tapi, nyang dong-dong imum, meunyoe neukira jamaah ka mulai ramé-ramé, bèk that buet. Ladôm dok-dok dikeue bang paléng ramé that ka mulai. Sof berdepan dan berapat. Miet paih gak su. Miet. Pih ladôm miet ada lemong su burung. Bismillahirrahmanirrahim. Peugah tu hai dia maju-maju, banyak maju meuseujid dengan su miet. Makanya nyoe imum si, imum neukalon keadaan. Neucukée, nunggu meunyoe baca ayat nyang muphom jamaah, bèk neuteupeue bak teungoh. Nyang geumubuet yue nyang bak teungoh lom. Lah, deudeh ngon neupukul lé. Makmum dikeue. Na nyang bangai tu, neurumoh deh. Ujian daimon. Asai ka uroe Jumaat, asai daimon, nyoe lakée meu'ah nyang kari-kari. Kon kamoe larang beuet lam seumayang, bukan. Neukalon jamaah. Meunyoe ridha jamaah, neupeupanyang ayat. Meunyoe hana ridha, bèk neupeupanyang gadôh gob. Iji teumasok dong imum, dong imum. Meuseu nyang dong imum nyan na beungéh ureuëng keu gobnyan 100 droe, lam gampông ureuëng 150. 100 droe hana mangat até keu gobnyan. 50 droe mangat até, nyan jeuet imum. Pakon, nggak ada khusyuk kok, dari pikir-pikir kok nyan. Allah, keupeue jih dari imum. Maka jih nyang dang-dang imum, perhatikan droe lé. Ah, tatamong lam masyarakat, na seunang até ngon tanyoe? Meunyoe seunang até jamaah, dang imum. Meunyoe ureuëng 100 droe lam gampông, 80 hana mangat até geutanyoe, 20 nyang seunang geutanyoe. Bék paksa dang imum, that tapaksa han sah seumayang. Adoh khusyuk gob. Maka jih imum beugleh-gleh ie muka bacut. Senyum-senyum ho lam jak, ngon kaméng senyum. Bèk ladôm imum muka manok yo. Beulagak ie muka. Sah bertepat dan berapat. Iji taajak ureuëng. Taajak, bèk tapaksa ureuëng. Tapaksa dengan tidak terpaksa. Kiban tapaksa dengan tidak terpaksa? Tacukée. Nyang keujeuet nyang geupeunan Al-Masih dua. Nyang geupeunan Al-Masih. Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Makna Al-Masih berjalan. Nabi Isa geubeudôh dari saboh gampông keu gampông, geuajak manusia bak buet keubaikan. Maka soe mantong manusia nyang na dalam bumoe nyoe nyang ajak manusia nyang laén bak buet keubaikan, nyan teumasok golongan aneuk buah Nabiullah Isa alaihissalam. Dua, Dajjal. Dajjal pun berjalan dari gampông ke gampông, diajak umat manusia untuk buat maksiat ke Allah, untuk murka ke Allah. Maka meunyoe na hamba-hamba Allah lam donya nyoe nyang ajak ureuëng laén bak buet murka, nyang ajak ureuëng laén bak buet maksiat, nyan aneuk buah Dajjal. Teukeudi teungku kupasang wifi, aneuk buah soe droe keunoe? Nyan pike keudroe. Padum na ureuëng laloe hana jak beuet gara-gara wifi tanyoe. Padum na ureuëng hana teumé ibadat gara-gara wifi tanyoe. Hôi tamong aneuk buah seupôt nyan. Ha, oke keudroe ya. Jadi malam nyoe lheueh ju tiang nyan. Ada kala kan pasang wifi, laén cara lom. Na cara taajak gob bak buet maksiat. Tapi taajak gob bak buet keubaikan. Maka malam nyoe nyang na Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Danramil, iron Bapak Camat, iron Bapak DPRK, nyang mantong na jabatan neuajak manusia. Neuteken laju. Nyoe teungoh mantong kreueh jaroe. Cuma keunoe. Nyoe bahwa leumo lam gampông, keubeue lam gampông, kaméng lam gampông, hanjeuet peureulée lé, wéh pajoh teuk gob, mai keunoe teken. Ya, ya lah, Kak. Nyoe watée ka pansiun singoh, puta lôn bantu. Nyan takheun, Pak, na meureuti-reuti baju, neumita péng keu gaphan. Seumantong na kreueh jaroe, Pak, neupeurgunakan jaroe nyan. Lagée droeneuh Pak Kapolsek, Pak Danramil, meunyoe liak tham kamoe bak wifi dum nyan hana jak beuet aneuk miet, hana payah neumeusu. Neujak ju keunan bak keudè kupi, aneuk miet teungoh duek-duek meu'en, tinggai meusalok bajée sagai. Payah ka beuet. Bai paleng, "Jeuet, Pak, jeuet, Pak." Bulat iplueng. Watée neusalok mantong na deuh beusoe. Watée ka pansiun neusalok peurincueng deuh. Seumantong na deuh neupeudeuh, neupeudeuh laju untuk membantu agama. Nyang na jabatan bantu agama ngon jabatan, nyang hana jabatan bantu agama deungon lisan, nyang han ék ngon lisan bantu agama deungon uang. Nyang mandum bekerja sama walaupun tak sama kerja. I teungku gobnyan bantu agama seumeubeuet. Iya nyang pi kacok mak. Bapak nak cair dia? Oke, oke. Sabe lôn peugah, sabe lôn peugah. Papan sabe lôn peuingat. Adak jeuet nyang na duek bak kanto-kanto, bagian dayah, bèk sistem menunggu, sistem memantau keu gampông. Meunyoe neuduek inan na nyang trok cap, dayah hana meupat. Pati droeneuh teurimong dayah hana meupat cap. Droeneuh gampông, jok intel-inteljen droeneuh nyang untuk cek gampông. Peue jeuet itamong proposal sabe-sabe keunoe? Dayah pat? Ban neucék ka tan dayah. Tapi kadang-kadang watée neutreun lam gampông na nyang model beuet ateueh treupai beuet aneuk miet. Nyang model watée ujeuen payah plueng hana pat duek. Ribuan kadang na aneuk miet 300 ibeuet ateueh tanoh hana balée. Nyang ladôm balée teudong aneuk miet teumpat lé. Sabe tapeugah sistem memantau bék sistem menunggu. Sayang teungku-teungku balée seumeubeuet. Di kamoe pih hanjeuet membaca kitab rayeuk meunyoe hana keunoe alif ba ta sa lé gurée-gurée jameun. Dum na gurée-gurée jameun eu balée gampông, tabatok reubah balée. Tabatok reubah balée. Hana teungku jok-jok gaji keu teungku-teungku nek gampông, hana. Padahai droeneuh lôn-lôn jameun mandum tabeuet bak nek. Ban lheueh Maghrib, ana auna, ina ana, ina anon. Bana bauna, bina bana, bina bina banon. Ah, jameun. Allah wujud qidam baqa. Masa neumé obor jameun. Mantong droeneuh beuet jameun teut panyöt ciliet, neuwoe beuet idong itam. Watée teungon geubuliet-buliet ija krong lé teungku, pam lé geusoh teukeujot lé. Sigoe teukeujot sigoe ina. Nyoe uroe nyoe nek-nek nyan ka pih geuwoe bak Allah mandum, peue uroe na nyang meudoa bak kubu nyan. Melainkan watée uroe raya, eh ho batée iliek lôn. Batée jrat nek gohlom pat, batée iliek gohlom pat. Bék meunan akhlak. Nyan meukai lé. Jadi, salat jamaah. Salat jamaah. Nyang keudua, salat jamaah dum na keulebihan. Na sidroe nek ngon kakek. Padahai lôn kheun nek nyan umu ka brat. Saboh uroe geukheun lé kakek bak nek, "Hai ho keuh, nyoe pat lôn. Tacok ija krong ngon bajée ngon kupiah, lôn keumoe jak u meuseujid nak seumayang jamaah." Ujeuen. Geukheun lé nek inong, "Bék neujak. Ujeuen le ié reubah neuron ka tuha. Bék ka tham-tham lôn. Cok bajée keunoe." Nek inong paih göt akai. Hana bantah lakoe meubacut. Cok bajée, cok ija krong, cok kupiah juk. Sôk di Abu Chik nyan kupiah ngon bajée teubiet, jak, jak, jak. Trok 5 meter gluek pèe reubah. Meujungkat aki u langét. Ija krong ka meuleuhok, bajée meuleuhok, kupiah tinggai. Geuwoe rumoh geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Allahu Akbar, lakoe meutuwah, kan kupeugah han kubijak, pakon mata neuthat-that ilée neu-eu ka meulabu, hai kumeurah ilot." Cok bajée lom bunoe, bék sampai 15 manyam kuah. Manyam mulang atawa. Cok bunoe. Allahu Akbar, jeuet keu lakoe nyoe saboh. Memang saboh lakoe, pane dua boh. Cok bajée, sôk lom, sôk kupiah, sôk bajée, peungai jakrong teubiet jak lom. Jak, jak, na 5 meter gluek, hai ureueng tuha tapak kalon hana lé bungong. Pèe reubah lom. Ija meulabô, bajée meulabô, kupiah tinggai woe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, lakoe nyoe. Pakon lé meunan droen, kan lôn peugah bék neujak lé u meuseujid, neuseumayang i rumoh, inoe mantong jeuet lôn keu makmum. Pakon mata that-that droen ilée? Bék karu cok ija lom, lôn kubloe ija. Mata jok teukeumanyong lom habéh. Hana, inoe pane na ija. Hana. Arsy wal murtasy fin nar. Sogok meunyoe Ah, takamboh ka jeuet. Payah peugah, peugah, aju, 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 aju. Bukai lé. Insya Allah hana, mudah-mudahan hana. Tengok tak na apa hana. Ka keu cok ija krong lom. Cok ija krong, cok bajée, cok biah sôk lom. Beurangkat lom. Rupanya bang geuteubiet reubah lom. Aleuh reubah geuwoe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hana lé ija. Nyang lé reubah sigoe teuk, daster lom sôk jam si. Ai, beumeurah lagèe nyoe lôn macam. Tatu'oh, talakoe, neu lé lam bel, padum ôn ka ijak trok. Sôk lom. Ban geubuka pintoe geuteubiet, plak teudong aneuk muda bak pintoe rumoh. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Pah raya ureueng nyan teulat." Oh, ya. Ya, meuseujid, ya, jamaah maghrib. Mantong jak. Sidroe lôn peurumoh tinggai rumoh. Gét. Ék keunoe, lak lôn peuduek ateueh kong. Kok, ék kok lôn. Soe ka, ék yu lé that manyong. Ikok dia lé aneuk muda. Ilhak aki-aki keunoe, hai kok. Mé plak pluk, plak pluk, plak pluk, lam lé ié. Trok keu dalam meuseujid. Tak, ék tu. Tamong. Mai ka haba kaya, geutat le peue tajong geutamong geude. Tamong ju. Lheueh ipeutreun geutamong Abu Chik lam meuseujid. Lam meuseujid mina. Lheueh seumayang-seumayang, meuratéb-meuratéb, lheueh meudoa-meudoa, lheueh meusadoe geuteubiet. Pak geuteubiet ka jih sidang lam bak meuseujid. Mantong gobah inoe. Preh droeneuh. Pepe, ya. Hai pulang pergi. Bèk ulo-ulo, keunoe ju. Icok lé aneuk muda, ipeuduek teupok, ipuwoe lom. Ipuwoe lam lé ié, plak, pluk, plak, pluk, plak, pluk, lam lé ié, trok rumoh. Trok rumoh, ipeuduek nibak pintoe. Tamong. Tamong ju. Ayak, soe lé kah gak tak akai keu tamong ju. Ka bunoe kon kuat that manyong droeneuh. Tamong ju. Kon soe kah lé ka peugah bak lôn kadang singoh-singoh na khauri kutuhom dang. Bèk geuboh lôn, hana payah. Kon ka peugah nan mantong nyak kutuhom nan, bèk hana peureulèe geuboh nan. Jak ju deh. Ka peugah kon nan kah, bèk. Meunyoe hana geupeugah, weueh, weueh lôn. Boh ka jeuet. Meunyoe teukeudi kupeugah nan lôn bèk yo jeuet. Jeuet peue yo kuteumé meunan. Lôn Iblih. Iblih lah. Dari teudong teuduek nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, beudôh. Kan kalau peugah meunoe bita nyan, beudôh, beudôh. Nyan mata ka mirah. Aneuk muda nyan, "Ai ci Iblih." Beudôh. Kalau peugah meunoe bita nyan, beudôh. Bèk kai, beudôh kai, oh, yo beudôh. Hana boleh. Keupeue dayong na. Kalau peugah bita nyan, mangka Iblih nyang beutôi ke, ah. Pane na model Iblih lagèe kita, teman. Asli nyoe Iblih. Mang meunyoe kah Iblih, peue kaya kok ureueng seumayang. Ureueng seumayang ka meungèh Iblih, ka musoh. Ka na musoh keumeukajé kukok. Salah peugah hai kah, ha. Pane na salah peugah, beutôi kupeugah, kana beungèh lôn maka lôn kok droen. Kon, boh ci deungoe na kupeugah. Droeneuh bunoe neulakèe bajèe bak peurumoh na nyoe. Nyoe. Na ibi? Ibi. Na teubiet jak seumayang meuseujid nyoe? Nyoe. Na trok jak meuseujid? Hana. Peue jeuet? Reubah lôn. Pat reubah? Binéh bak u. Nyan watèe droeneuh reubah binéh bak u, na lôn di sampéng droen. Hana neukalon ka na lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen kali peurtama geupeuampôn desya droen lé Allah. Berarti lôn gohlom kujak meuseujid ka amphon desya. Ka na reubah. Ma mantap that. Beudeungoe lé, bèk lé mantap. Alian neuwoe lom u rumoh, neulakèe bajèe lom, nyoe. Nyoe. Neuteubiet lom jak meuseujid, nyoe. Nyoe. Na trok. Hana. Pakon? Reubah lom. Pat reubah? Binéh bak pineung. Nyan na lôn di sampéng hana neukalon, ka na lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen kali keudua, geupeuampôn desya mak neuh lé Allah. Uma geuh dayam di buleue lom reubah lom. Asyik reubah ju lom. Alian neutamong lom neulakèe bajèe ka nyoe. Nyoe. Na reubah lom. Reubah lom. Pat reubah? Binéh bak coklat. Nyan reubah droen kali nyang keulhèe geupeuampôn desya ayah neuh lé Allah. Berarti lhèe goe reubah, lhèe droe amphon. Nyoe. Reubah phôn desya lôn. Nyoe. Reubah keudua desya mak. Nyoe. Reubah keulhèe desya ayah. Nyoe. Nyan tamong lam rumoh, nyoe. Nyoe. Na teubiet jak jeumaah, nyoe. Nyoe. Na leupah. Hana kakok kah? Keupeue kakok lôn? Nyan, bak geutanyoe, keupeue kakok lôn? Nyoe keuh, nyoe keuh peugah bak droe. Nyan meunyoe neuteubiet aju neujak u meuseujid, teukeudi reubah neuseugah teuk, geupeuamphon desya ureueng gampông lé Allah gara-gara droe. Makanya meunyo bèk geupeuamphon, nyak bèk reubah neupakok, watèe kok brat keunoe. Brat likot, brat, meukaleng-kaleng. Tapi adak brat pokok cit, supaya nyak bèk reubah lom. Meunyoe reubah kali keupeuet, geupeuamphon desya ureueng gampông, maka han kubiarkan droeneuh neujak takeureubah, maka teupaksa pakok trok meuseujid. Teuma trok meuseujid kah biasa na keutamong. Ah, nyang meunoe nyan rahsia Iblih. Lôn kujak meuseujid meunoe, kupeuduek droeneuh, kupeutamong dalam. Lôn hana kutamong lam meuseujid pakon, karena lam meuseujid malaikat. Jadi lôn dong di luwa, lôn preh-preh nyang awai teubiet. Nyang awai teubiet nyan ngon lôn. Jadi meunyoe uroe Jumat nyang awai teubiet, na leubeh tanyong soe awai nyan. Tapi teungoh bèk na jukée. Ka ingat lah. Bèk. Tanyoe nyang duek lam meuseujid berbaik sangka mantong. Mungken geuteubiet aju kadang sinyak sakét. Mungken geuteubiet aju kadang peurumoh sakét. Mungken geuteubiet aju kadang droe sakét pruet. Mungken le mungken aju keudeh nyak geuh até. Nyoe kon taduek cah jeuet keunong doa, cit pulan, cit pulen. Bèk, bèk meunan. Beu mungken ju. Mungken sakét. Mungken le mungken aju gét até nyoe. Nyan meunan, makanya neujak jamaah. Man kamoe ureueng inong teungku geupeugah kan gét seumayang i rumoh. Beutôi, beutôi nyan hana dakwah. Ureueng inong nyang le godaan. Ham nyoe reutak dong ka goda. Meuseu neuteubiet neupakèk seuleukoh meurumpok neumuda, "Dek, godai miwa dong." Ikeu lé dah keuneuk jak lam pageue keudeh. Ah, goda-goda droeneuh lom. Makanya ureueng tuha, nek-nek, mamak-mamak nyang toe-toe meuseujid neutamong nak seumayang. Malah neumé lakoe-lakoe leubeh lagak. Neucukéh lakoe teuboh, bang. Boh. Cuma neukalon keuadaan lakoe, ladôm lakoe na taekwondo. Bèk na cukéh-cukéh bang, ek, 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 tak baik goh, ah, mampu ureueng tu. Neucukéh bang. Beudôh nan boh. Ladôm adak meuneumô han beudôh. Bang. Meunan ngon boh. Ka beudôh geuh pep, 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 pep. Ah, sudah. Sapa peuet rukok singoh. Meunan ngon boh. Lôn gawé ngon nan meujeuet keu imum nan mo. Pat na imum bak masjid. Nong ron beliau keu imum, tapi tuléh bak WA, "Aku jadi imammu," tuléh. Tapi tuléh-tuléh mantong, mantong meusigoe tan. Han geubeudôh. Nyan nyoe keubiet-biet han beudôh, neubeudôh droeneuh. Neubeudôh droeneuh, neuwudu aju lheueh neuwudu, neutamong lam rumoh, neupakèk teuleukom, neuleueng musala binéh geuh nyan. Pah binan lagèe. Nyang meusu beurayeuk aju neukeubiet, Allahu Akbar. Biasa ureueng inong takeunong jeuet kamoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lakoe lam keuleumbu, sadok keuleumbu. Ada kamoe meh aku dah. Seumayang, seumayang. Habéh neuseumayang, neumeunoe. Ya Allah. Neubi lakoe lôn lagèe geubeue, ya Allah. Nyang pasti keu lakoe, bèk meugeubeu-geubeu that, ka beudôh ayue. Nyang meunyoe lagèe nyan neupeubuet tiep beungoh, hana lakoe nyang tinggai. Asai ka neubeudôh droe, walaupun hana seumayang, teutap beudôh, ya, beunteue lé. Seumayang han cit. Nyang keujeuet abang-abang, jeuet seumayang. Meunyoe geutuléh lam kitab, 15 boh bala geujok keu ureueng nyang hana seumayang. 15 boh bala. Na seumayang, mak? Na, alhamdulillah. Rukon 13 beutôi, Pak? Rukon seumayang. Rukon seumayang lhèe, 13. Pertama, wujud. Hawan tsunami lah, mak. Rukon seumayang pertama wujud. Pertama, ni. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubul uroe luwas, nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh, nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi, duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahajud awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahajud akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe, habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan kheueh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuh inong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan baca. Duek-duek i rumoh hayeueng sinyak lagak. Pok-pok sinyak faedah niet. Ah, pok gét. Irama dah na sama ngon lôn hana peue. Irama dua tajum faedah niet. Ha, gét. Sinyak teungeut rukon 13 ka jeuet. Ka teungeut sinyak ubeut, ka iwoe sinyak meunyanggô teubacut. Hai ka iwoe yah. Nyang kiban tapeuteungeut-teungeut, neukheun la ilaha. Neukheun anggota tujoh, padum anggota tujoh lam seumayang? Hai sigoe tujoh, keuneuk lapan. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Padum ka na? Nam. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Maksud dua jaroe nyoe, watée sujud, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala, bék saboh bak musala, saboh keunoe. Miak lah, miak lah. Limong siploh mong dah. Beukah aja keudroe. Kiban seumayang. Ka bunoe ka bateue nyan. Ha, dua gaki, ha, gaki. Gaki watée sujud peuagam pinang geuyue peudong gaki watée sujud. Hana peuéh meunoe. Peudong beukeunong pruet aneuk gaki pruet asa bék a beukeunong. Hana meucéh meulimong neuk tapak nyan tu'ét. Dan dak beutôi-beutôi meunoe kui mung dak tuho lé. Asa ka teudong meudua neuk saho ka jeuet peudong. Keucuali ka mudarat, teungku, cimeukam. Ka keumong ka lagée bacé coh ingang nunggu. Nyan ka mudarat. Ka mudarat laén kasus huköm tu. Nyang namun meunyoe hana mudarat, watée sujud peudong. Teungku kamoe rineng lam mitoken, stoking, peudong cit. Peudong. Ah, dua gaki. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Tu'ôt watée sujud. Teungku, watée sujud, peue awai jaroe, peue awai tu'ôt. Sabab watée lôn kalon, na awai jaroe, na awai tu'ôt. Mandua sah. Awai jaroe pih jeuet, awai tu'ôt pih jeuet. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe neusujut awai ulèe, teumah neukeunong keurami. Barangkali jeuet. Awai tu'ôt pih jeuet, awai jaroe pih jeuet. Teuseurah. Ha. Dua jaroe, dua gaki, dua tu'ôt. Ulèe bèk bot-bot. Ladôm bak tasujut bot, musala bèk khép. Nyang keujeuet musala bila boh spray dia. Dan sujud, Allah, mangat awai. Ingat, nyoe pasti keu spray warna pink nyoe. Nyoe watèe sujud, Allah, apa? Ibot. Ipeuduek lom, bateue seumayang. Saban kali peuduek. Kali peuduek sigoe bèk khép, ibot, ya peuduek lom, bateue. Jeuet lhèe boh sujud. Ban nunggu bèk khép, beutôi-beutôi. Maté teungku, leubeh göt maté lam sujud. Makanya nyoe bila-bila beugleh musala. Nyoe bilal, bilal masjid, soe nyang sampôh broh lam masjid, soe nyang pinah kotoran lam masjid, uroe kiamat Allah geubangon mahligai dalam syeuruga. Nyang keudua, keujeulamé bidadari ureueng peugleh masjid. Arti bila-bila masjid singoh geubi bidadari lé Allah. Watèe lôn peugah bidadari, bèk na bayang lagèe donya, nampak. Jirudah ibabah lam donya nyoe mamèh donya, kiban hi ureueng. Ibabah nyoe watèe taéh, jeuet peuleueh meujahét. Bèe babah, subhana malikil qudus. Geuyue teuga-teuga, teuga saboh, teuga com sampéng, teuga bèe burông, bèe droe sampai bawah. Bidadari lam syeuruga, meunyoe jirudah ibabah mamèh donya. Jikhém bidadari meublèk-blèk cahya gigoe, oh, subhanallah. Cukôp dari bidadari geujok keu nyang bila-bila meuseujid. Tapi bila na tapi. Bila nyang ék cicak. Hai pi pakai kaca. Cicak meunyoe ka neupakai AC, hai tamong lé. Maka jih peunteng meuseujid beuna AC. Ah, hai tamong. Dari meunyoe na ék cicak bila payah cok. Bloe tisu saboh pak, mita kaca aqua, cok ie, seutôt ék cicak sineuk-neuk, boh lam blok. Kalau ék cicak sineuk, cok. Boh lam blok. Ha. Inoe mantong tinggai, cok lom. Ha. Ha, ka abéh geucok, cok ie lam blok aqua, plè bacut. Ha. Lalu sineuk, seutôt lom, empat lom, cok lom. Ha. Alèh ka abéh geucok ngon tisu, nyang bèk basah beutôi. Alèh geuplè ie lom. Na geuseutôt siuroe 50 neuk ék cicak, maka jih beuleu gaji bila. Hei. Gaji wai tu, hai ke wai tu. Ék cicak wajah. Nyang keujeuet bila meunyoe hana paih neupel meuseujid nyang tanggong desya gob. Di kamoe asai meujingeuk gleh, yakin gleh, masalah droe neupeugleh tanggong nyoe. Nyang ladôm kon, phon cok piampôh lé, tamong si geuh piampôh, seumampoh. Ah, abéh ék cicak sampôh luwa. Alèh cok pel. Geucok pel geuculop lam drum, plak, geuceupat. Ah, geuwoe ju lam meuseujid. Abéh ék cicak meulap mandum. Nyan ho lé geutulak meunaji mandum. Tamong di tanyoe lam meuseujid, Allahu Akbar. Tu yakin tu, yakin tu suci. Ka hana wajéb tanyoe mungkin mampu bila siunoe jalan. Ah, sigohlom lôn tamong lam meuseujid, menurut informasi kiban cara neupel. Nyan sampai nyang mutik, Pak Insya tu dia. Ka dôh dan tanyong ngon bila, hana yak tanyong-tanyong nyan. Gero neujok boh jambèe lé gob. Ka dôh lé tanyong. Pat kapot teupo boh jambèe? Tak muat boleh kon. Nyoe pandai boh jambèe pat kapot. Ikeu lé rumput, ata bucua ureueng mongkoi mu. Kan jeuet-jeuet lé. Dak meuhanan tanyong nyoe, ka leupah aju kan. Tapi nyoe pada ka leupah tapi jeuet peugah. Mampu. Nyan boh jambèe takucue bak lampôh bak isi. Nyang kiban teungku, hana kiban-kiban. Culok jaroe mutah babeh. Nyang peugah bak jih, awwalu wal akhiru, nyawa nyoe akhé beumaté, ka kujôh lé tekan. Abak teuh lé kajôk baru peugah lagoe, maka jih payah muntah balek. Bèk peugah teungku raseuki sabab ka teulat peugah, oh kon. Payah muntah. Karena nyang makanan kai peugah. Nya, maka jih bila-bila nyoe raseuki.